imali Oomasipala abayikwelita uEskom yonyuke yayokutsho ku-28 billion yerandi. Ubuninzi bale mali yekwelitwa ngorhulumente bamaphondo namasebe karhulumente kazwelonke koomasipala beli. Kodwa uMabuza uthi esona sikweliti sininzi sesikwelitwa ngabantu abangafuniyo ubhatala umbane. The difficulty which we're still discussing, it's the culture of non-payment from our communities. This is a culture that started long ago when you and me, when all of us were still struggling for our freedom. It is upon all of us now to stand up and say to our people, let's pay for the services that we consume. Amanye amalungu ePalamente bathi le ngxaki seyifikelele ekutheni abanye oomasipala bacime imibane nakwizibhedlele ngenxa yale mali bakwelitwa yona. In a situation like this, I don't expect municipalities to switch off electricity in places like hospitals. As much as we need this money, all of us, I think we must be considerate. Mabuza unike isiqinisekiso sokuba esi sikweliti siza kubhatalwa kungenini. Ndingumanelisi Dubase weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.